Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste hala'o despedida ho superiór sira iha Sentru Formasaun Akademia Polísia Madohi. Serimónia despedida ne'e realiza iha tersa-feira, loron 21 fulan Marsu, tinan 2023. No tuir observasaun Timor Post nian terrenu, Komandante ho Segundu Komandante Jerál to'o iha fatin serimónia, komandu superiór sira fó kontinénsia, konvida hodi tuur iha oin. Segundu Komandante Jerál Komisáriu Mateus Fernandes husu ba superiór PNTL sira atu kontinua servisu hamutuk ho komandante nomeadu na'in-rua hodi dezenvolve PNTL ho di'ak liután. Antes husik mandatu ba Komandante Jerál nomeadu, Komisáriu Mateus fó orientasaun ba komandante nomeadu atu kontinua planu estratéjiku tinan 2023 to'o tinan 2038 ne'ebé iha ona. No tuir planu, planu estratéjiku PNTL ne'e sei halo lansamentu iha aniversáriu PNTL ba dala 23 iha loron 27 fulan Marsu semana oin. Ita sei hamutuk dudu Sua Exelénsia Komandante Jerál nomeadu ho segundu ba iha oin, hodi kontinua dezenvolvimentu Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'ebé mak ha'u briefing ona ita-nia Komandante Jerál nomeadu katak planu estratéjiku 2023, 2038 hotu ona, ne'ebé sei lansa dia 27 de março, Prezidente da Repúblika mak sei lansa. Iha ne'ebá, ita hatete buat lubuk ida. Orsida, Sua Exelénsia Komandante Jerál nomeadu, no Segundu Komandante Jerál nomeadu, para haree didi'ak iha planu estratéjiku ne'e hakerek sai-sai ida ne'ebá. Ikus liu, ko'alia kona-ba seguru de vida. Hahú husi formasaun, mai infraestrutura, ikus liu mak seguru de vida. Tanba sá mak ita tau sasán Japaun? Tanba agora daudaun iha Timor laran tomak, moras permanente ne'e 40 pessoas. La iha alternativa. Portantu, mandatu sei de'it bele hotu, mas importante dezenvolvimentu institusionál tenke kontinua ba oin. Segundu Komandante Jerál PNTL ne'e afirma, durante sira-nia mandatu, iha buat balu maka hala'o ona, maibé balu mós seidauk. Nia espera, ho Komandante Jerál foun mai ne'e, bele profisionaliza liután. Bainhira ita kuandu sakrifika ita-nia an ita liu, hasoru dezafiu. Ema balu dehan ita kena la iha, ita kena la iha. Ne'e normál, importante ita salva interese instituisaun ne'e. Ne'ebé, maluk sira, ami na'in-rua durante ne'e halo buat balu, mas buat balu la halo. Tanba forsa mak hanesan ida-ne'e. Ita fiar Komandante Jerál foun, no Segundu Komandante Jerál foun, sei kontinua ida. Enkuantu iha serimónia despedida ne'e, Komandante Jerál nomeadu, Superintendente Xefe Polísia Henrique da Costa, ho Segundu Komandante Jerál nomeadu, Superintendente Xefe Polísia Pedro Belo, entrega surik ba Komandante Jerál ho Segundu Komandante Jerál, inklui Komisáriu Polísia Júlio Arnai. Aleinde ne'e, Komandante Polísia Munisípiu sira entrega tais ida-idak ba Komandante Jerál ho Segundu Komandante Jerál, inklui Komandante Unidade Polísia, nune'e mós departamentu sira. Hafoin ne'e, Komandante Jerál entrega sertifikadu ba jornalista husi média hirak ne'ebé durante ne'e fó ona kontribuisaun ba servisu PNTL nian, liuhusi transmite informasaun ba públiku. Entretantu, iha sesaun ikus liu, serimónia despedida ne'e taka ho almosu konfraternizasaun hamutuk ho superiór PNTL no konvidadu sira. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.